Hello guys, tini kyang sok paijak kaisa jagao ganarong to amano koi sanya mang kanango jagao sok paijak ke tini kisa samung nangman bagai ma phaikya o jagao tabo ke samung rok paibai kha nogo thangsinai ke maibo kuisok mar kheno ke o jagao kisa tam tong chanani hinini kisa thangmani oro nokacheng veg ni pakora omo chamani asike thokjak soka angkhe marong soka mane cheng o jagao 2 plate nawi masakha asike thoksoka mane veg ni phano thoguta angkhe bahai janing no hini wansok tongmani haiban thoksoka dogan ekdom ani bagui best ongsoka next time ang jodi no berainani phaikha o jaga no phai cha phaina hini wansok tongo tamung no norong chanani musung hangay please o jaga thangani try khainai di etaw khe sabai kha samung to khana se painai khana chini program tonga amani bagui tab khe thangai tongo cheng naga thangchinai asike lengkha diboni simi phaimani